Donc, comment toutes ces mesures seront financées ? Le gouvernement répond qu'en partie, le financement de ces mesures proviendra de l'argent à partir du deal sur les Chagos, ce qui nous amène à notre interview de ce soir. Notre invité est Maître Satyajit Boolell, ancien directeur des poursuites publiques et senior counsel. Maître Satyajit Boolell, bonsoir. Bonsoir, Nawaz. Alor, gouvernman pe dir dan lakanpagn elektoral, e zot finn dir osi zordi dan konferans de pres, ki pou gagn de miliar de roupi avek le deal sur les Chagos, sa pou permet a prosin gouvernman pou finans tou sa bann mezir popiler ki pe et anonse. Alor, ou stand, ou pe dir ki fer krwar ki pou gagn de miliar de roupi de la Grande-Bretagne, se enn foste, se enn betiz. Kifer ou dir sa? Mo dir sa parski mo panse gouvernman pe al vit an bezogn e nou pena nanye sur le papier, nou pena nanye ki finn redize pou dir de kwa il s'agit exactement. Nou bien, bien lwin d'enn akor final la. Parski tou seki nou ena, enn akor politik. Ki'nn dir ki pou donn, se vre, pou donn enn lokasion pou lefe ki zot pou okip Diego Garcia. Tan mie. Me ena plizier etap de diskision. Sak, piski se enn akor politik, sak parti pou bizin al dan zot parlman. A Moris mem, nou pe viv dan enn moman d'insertitid. Nou an plin eleksion. Nou pa kone ki va et le prosin gouvernman e quelles seront les négociations, l'ampleur des négociations. Donk, li bon ki Moris bizin gagn enn meyer de deal. E si Angle dir ke li rekonet, li pe dir li rekonet lasouvrennte de Moris, e ki, donk, tou sa letan ki li'nn okip lezil Chagos ont été illégales. Donk, eski li pou koumans pey nou depi 1965? Me le joint statement ki ti emet par Londres, apre sa lakor politik la, li presize ki la Grande-Bretagne pou donn enn package finansie, notaman konsernan le relozman de bann Chagossien lor sertenn zil. Donk, la Grande-Bretagne fini pran enn commitment dan joint statement. Eski ou panse ki demin tousala kapav et remi an koz? Mo pa kone, mo pa kapav spekile, me pa bliye ki a de repriz, inn donn nou sipoze konpansasion. An 70, li donn nou enn som de 650 000 liv sterlin e par laswit, li donn nou enn som de 4 milion pou presizeman reloz bann abitan ki ti lor lezil Chagos. Tou seki mo pe dir, se ke mo trouv sa enn tipe tris ki enn size kouma Chagos ki konsern, se enn kestion dord nasional, ki finn konsern tou le gouvernman o fil dezane, nou finn redwir li a enn nivo politik. Dayer, lakor est décrit comme un accord politique à la veille des élections. E seki mo pe dir, se bann Angle, presizeman, inn pous nou dan sa piez la. Ah, ou panse se enn piez, sa? Wi, mo panse ki bann Angle, zot inn pous nou dan sa piez la, parski zot pe zwe ek lemo souvrin. Osito ki zot inn dir nou souvrin, zot pe dir ki sa drwa de souvrennte la, zot ki pou asim sa lor Diego Garcia. E anmemtan, zot pe dir, me bann lezot lil ki zot pe okipe, zot pa pou gagn drwa met fer nanye ki pou met an danze lasekirite de labaz de Diego Garcia. Anou et enn tipe, nou gard nou lespri enn tipe kalm, nou dir ke si nou, pou nou diskit nou souvrennte, e kan mo dir nou souvrennte, ena enn zizman de lakour, de enn instans internasional ki'nn dir se nou ki propriyeter. Donk, c'est à nous de juger ki dan nou lavantaz. Pa toutswit, sinpleman nou money tou, nou dir nou pou gagn kas, e ke a lavey de zeleksion, nou vinn prezant enn ti bout papie ki dir enn akor politik, e nou vinn dan eleksion la, nou koumans dir dimoun, vwala, nou pou gagn 2 miliar, nou pe rann li, nou pe, mo krwar. Non, me eski ou pe dir tousala fos ou? Mo pe dir fos, mo pe dir, me nanye pa ankor konkretize sir papie. Me pou ena le trete ki pou swiv apre, non? Apre, eski nou kone bien, bien ki bann, ki nou pe diskite apre, ki kantite konpansasion, ki kantite lwaye, ki kantite, ki manier nou souverennte pou respekte apre? Me nou aprann ki, par exanp, lor Djibouti, baz militer lor Djibouti, zot gagn 3 miliar de roupi, selon Xavier-Luc Duval, e li pe dir, be, Diego, se boukou pli gran, li panse nou pou gagn boukou plis ki 3 miliar de roupi. Si lezot pei pe gagn kas, pe gagn lwaye, kifer Moris pa pou gagn? Djibouti, se enn lot ka. Nou, nou pe tret souvrin, nou pe tret ek Angle ki'nn soulwe Diego Garcia a bann Amerikin ki pe fer enn baz laba. Pou koumanse, mo krwar si bann Angle ti ena inpe desans, zot ti pou rekile. Personn pa'nn donn Angle enn manda pou fer lapolis internasional dan Losean Indien. Ki zot pe fer la? Si zot ti la ilegalman, lev pake ale. Donk, ki nou pe koze la? E sa deal ki le Premie Minis britanik inn konklir avek le Premie Minis morisien, tousala, li pou bizin et aprouve par House of Commons, sa? Absoliman, nou'nn trouv bann deba o sein di Parlman britanik, avek ki virilans e kwa, e mo panse ke o sein mem di Parti Travayis de la Grande-Bretagne, pou ena bann protestasion, pa pou ena linanimite, nou pa kone ki ena ki pena. Okenn, nou pe, tou sa pe nou dir nou pou gagn kas, nou pou gagn kas. Mo krwar Chagos merit inpe mie ke nou pou gagn kas, nou pou gagn kas. Nou tou anvi gagn kas, nou tou anvi bann Chagosien retourn sir lezil. Nou tou, nou anvi tou Moris asim plennman se responsabilite. Ikonpri kapav dir Amerikin, ferm baz ale. Non, me si nou fer enn lakor, si nou fer enn lakor ki zot pou okip Diego Garcia pandan enn serten tan, bizin ena enn term ki lakor la pou pran enn fin. Kouma tou lakor. Isi, seki nou pe trouve ke nou pe dir 99 an inisialman, pou swivi enn lot 99 an, me nou pe bizin konpran bien ki bann inplikasion de tou sa. Eski dan le konkre, se pa nou pa'nn sed nou bann drwa de souverennte? Se sa ki nou bizin konpran. Me eski nou kapav fer sa la dan enn kontex d'enn eleksion? Li rezim, nou pe gagn kas, nou pe gagn pitay. Maître Satyajit Boolell, seki tre daktialite an se moman, set kanpagn elektoral, enn size de brilant aktialite, se le Moustass Leaks ki pe azit set kanpagn elektoral. Nou finn, tout lapopilasion finn ekout bann bann sonor ki pe release depi vandredi, kot le patron de Kazern Santral, le komiser de polis, retrouv li dan enn pozision extrememan delikat. Li sou presion pou bann propo ki finn tenir. E yer, se ankor pli grav, finn ena posibleman cover-up lor enn murder komi par lapolis. E sa cover-up la, dapre sa bann sonor la, li inplik le komiser de polis limem e le sef mediko-legal de lapolis, le dokter Soudesh Kumar Gangadin. Tousala bien, bien grav. E se matin, le komiser de polis fer enn press statement, li pe dir manipilasion, intelizans artifisiel, et cetera, li pe refiz demisione. Ki regar ou porte lor tousa, ou? Me mo panse kouma tou lezot Morisien, nou trakase. Mo kapav mem al lwin, pli lwin, mo dir ke se enn pourisman de tou nou bann institision e de Leta morisien mem. Parski se bien, bien serye ki nou pe dir la. Kone, nou pe dir ki nou sekirite intern, lasekirite de sitwayin, le mekanism ki an plas pou asir sa sekirite la, finn brese. Parski zordi zour, nou pa kone exakteman dan le sirkonstans ki pe gagn bann ekout telefonik. Tou seki nou pe dir dan lintimite de nou lakaz pe vinn dan laplas piblik. E se enn, mo bizin dir, se enn sema bien sofistike, enn teknolozi de pwint, enn sistem bien organize ki pe espionn enn komiser de polis mem pou koumanse, ki responsab de law and order, enn ex-premie minis, bann dimoun dan bann institision, nou trouve ziz, nou trouve bann avoka parke, nou trouve anbasadris. Donk, se tou enn efondreman de lape piblik e di law and order. E lapersonn ki responsab, se le minis de Linteryer. Nul autre que le Premier ministre. Eskiz mwa, mo lagorz inpe sek, mo bizin pran inpe delo. E nou trouve ke nou pe inpe nway le pwason. Right? Nou pe al dan enn fos deba de lintelizans artifisiel. Nou tou dakor ke espionn lavi prive, se enn zafer ilegal, li bizin fer dan enn kad legal. Me enn dimoun pe montre nou lalinn. Enn dimoun pe montre nou lalinn. Nou get lalinn la, avan ki nou interes nou ek sa dimoun la. Parski seki nou pe tande dan sa bann recording telefonik la, se sa ki pous mwa dir ke nou pe al ver enn pourisman de Leta morisien. Parski mo pe dir koumsa ke toudabor, sa sistem ki pe servi la, se enn sistem ki bann laparey sofistike ki pa aksesib o sitwayin lambda. Se bann konpagni ki pou vann sa a bann lazans de Leta. E mo pe koz ar ou kouma enn ansien DPP la. Enn dimoun ki finn kotway plizier bann lazans d'investigasion. Se bann laparey ki vann a bann lazans de Leta, pa le sitwayin lambda. 5 zour apre, eski li normal ki le CP touzour an pos? Me le CP limem, li ti pou tou Morisien pe atann li ale, toudabor parski limem pe anket lor limem, li ti kapav step down, li dir pandan ki whilst an inquiry is ongoing, I'll step down and nou wait, nou atann outcome of that inquiry. Me ankor enn fwa, le CP, il fait partie du système. Se pa le CP, se tou le sistem ki bizin ale la. Se tou enn, nou pe koz minis, nou pe koz premie minis, nou pe koz komiser de polis, nou pe koz prezidan de la Repiblik, nou pe koz bann zizman de Lakour Siprem. Attorney General. Nou pe koz Attorney General, le garan de la Konstitision, tou sa bann dimoun la. Tou pe tonbe, ena enn lefe domino la. Le CP pa pou ale. Le CP pou vinn kasiet deryer lintelizans artifisiel. E mo Parski li pa pou ale, ou panse si li ale, se tou le sistem ki efondre? Tou le sistem pou tonbe, parski zot tou finn konplote ansam. Se enn asosiasion de malfeter. Mo pa pe pez mo mo la. Se tou enn sistem ki pourir le some de Leta. Ou'nn tande enn minis telefonn enn CP, li dir li, be to larg li pou ena enn zafer pou twa ladan? Ou'nn tann sa? Wi. E nou pe dimande eski manipil lavwa. Mwa, mo pe gagn traka kouma enn ansien depite ki pe manipil tout lezanket kriminel. E ou la, si nou pe lefe, ou kone, nou pe, anplas nou get lavwa, nou, sa bann dimoun la pe koz bann zafer ki, kouma dir, bann size ki zot tousel kapav koze sa. Wi. Britalite polisier, inn gagn koudpie. Apre, ena bann fe ki korobore, ka verifie. Absoliman, absoliman. Se poukwa mo revinn a la kaz de depar, mo dir, le Premie Minis bizin dimande a kot mo'nn fote. Parski pou ki ena enn intrizion, enn intrizion dan nou lavi, enn intrizion o some de Leta ki sakenn nou pe tann seki pe arive zordi. Eski ou, zordi, ou kapav dir kit Morisien, seriezman, ki lafer Kistnen pa finn ena cover-up? E ou kone ki bann dimoun ki otour de lafer Kistnen, kan sa mazistra la inn dir ki nou pa'nn tande. Zot ena mem laposibilite konn davans ki zizman pou done, ki refleksion bann avoka, bann stratezi, ki bann stratezi pou pran pou enn kes. E ki arive dan sa, kan ou gagn sa informasion la an avans? Lerla ou al aziste. Wi. Ou al aziste davans ki kapav arive. Wi. Ou kapav mem al inflians sa desizion la. Wi. Donk, nou bizin konpran ke kot nou'nn arive, li pa enn kestion, se, e mo rezwenn seki Jean-Claude Delestrac ti dir. Pa pena lanket, pena nanye, se le tribinal di pep ki pou bizin pran enn desizion pou sanksionn tou sa ki pe arive. Apre, va met enn komision indepandant pou kone ziska ki degre, ziska ki degre nou kapav viv anpe, ki lintimite nou lavi pa pou lor laplas piblik. Nou pa kapav kone ki telefonn ki pe ekoute, kisannla ki pe sirveye. E mo azout la, mo azoute, kitfwa nou memwar tro kourt dan sa pei la. Mo azoute ki la, nou fek vot enn lalwa, le Financial Crime Commission Act. Wi. Ena enn seksion ladan, mo invit. E mo espere mo ena tor, alor, si mo mal lir li. Mo invit lezis al lir seksion 61. Kot li dir, seksion 61(1), kot li dir parmi bann zafer ki li dir, li dir ke avec l'approbation du directeur général de la Financial Crime Commission, qui est un nominé politique, mo bizin redir, li kapav donn lord so chief investigator pou al monitor, al observe, al listen to a person, listen to a person, his movements, his conversation, or other activities and communications from a public place which is likely to obtain private information, right? Pena nanye ki anpes li dir isi ki li osi li kapav servi listening device in a public place. Ou konn le sistem, ou met enn veikil deor, ou met laparey ladan. Wi. Ki nou pe dir la? E ki kone ki deza pe fer li? Ki kone ki deza dan, devan la, ou Se lakestion ki boukou de personn pe poze. Donk sa, ena enn recording ki dat de 2022, 2023. Lakestion se, ki garanti ki ena ki ziska ler pa pe fer li, ziska ler pa pe rod dan nou telefonn, pa pe ekout nou? Pena okenn garanti. E mo pou dir ou ki nou pena enn kad legal ki sertin dan bann lalwa ki mo'nn konsilte, ke se swa le POTA, Prevention of Terrorism Act, ke se swa le ICTA, ke se swa le cybercrime, li dir ki pou fer ou bann investigasion, ou kapav al demann enn ziz ansam. Me li pa mete an de mo kler that you are prohibited to listen to conversation. Wi. Enn dernie pwin, Met Satyajit Boolell, mo revinn lor sa bann posib deli. Ena enn posib deli de, kan nou ekout sa, de conspiracy. e de cover-up de murder, kot inplik bann haute personnalité du pays. Ou kone, lontan ti pe trouv sa dan bann fim indien, dan bann fim Bollywood. Zame nou ti a krwar ki dan Moris nou pou trouv sa, me zordi nou pe tann sa. Lakestion se, sak fwa pe dir, be, lanket pe fer la, lanket pe fer. Kistnen, lanket pe fer. Vimen Leaks, lanket pe fer. Atann nou gete, lanket pe fer. Samem nou tande dan sa pei la. Le problem, se kel lanket e kel indepandans de lanket polisier? Eski ou pa panse la ti bizin petet enn sitting judge mem ki fer enn lanket lor la? Non, mo kone enn ziz, li fer so travay de ziz e li pou desid lor lakilpabilite ou linosans d'enn dimoun. Seki bizin fer, seki bizin fer, nou bizin seryezman baleye tou seki nou pe viv, reget tou le sistem d'investigasion, remet tou le, nou bizin reamenn tou laprobite, lintegrite dan le sistem. Ena enn pouritir finn arive, koripsion finn rantre, ladrog finn rantre. Kone ou pa kapav net sanz, tourn enn paz koumsa. Li tou sa bann tantakil de sa Hydra la, enn inn rant dan lot la. Li pe, la, nou pe koumans ek sistem de patronaz politik. Wi. Mo protez ou pou gagn tel kontra. E ou pou vinn manm dan mo parti, ou pou kontribie pou parti marse. Nou pe koz tou enn sistem ki anba lao. Wi, me se enn sistem mafie. Me se pa par azar ki dimoun, souvan ou tande leta mafie. Se enn, tou bann institision, ou kone, si ou lir, mo'nn ekrir sa dan Reziste, tou bann institision inn met bann dimoun ki pou fer plezir le chef siprem. La, L'Express finn mete, telman finn pe rekrit dimoun dan Labank Santral, pe met zot asiz dan koulwar. Pena plas. Pena plas. Eski se enn joke sa? Eski nou pe viv sa? Enn labank de prestiz ki enn regilater, pou donn stabilite nou sekter finansie, inn vinn enn zouti politik. Nou pa kapav kone demin ki pe arive dan nou Lakour Siprem. Zordi nou pe, gramatin ou mazistra, tanto ou kandida. E ou kone quelles sont les conséquences? Bann akize, bann dimoun ki zot case finn pran 4 an, 5 an, 6 an, 7 an, 8 an, pe bizin rekoumanse. Me se tou enn sistem ki bizin revwar, me eski ou panse fer, kouma dir, enn sanzman de rezim politik, eski ou panse tousala pou sanze? Nou bizin, nou pena okenn, nou kouma bann sitwayin, nou bizin swete. Nou bizin swete ki lepep morisien, li kone ki li fer at the end of the day, kan li vot, li sanz enn gouvernman. Se pa par aksidan. Li pran so responsabilite e ki nou swete, nou priye ke, mo panse, nou finn ase tande de tou sa bann, le chapelet de politisien ki vinn rann nou vizit isi, nou finn ase tande ki lord zot le mete. Be zot pran zot responsabilite, ou kone, nou pou kontigne, nou tou nou anvi ena enn fami, nou ena enn lakaz, nou ena, nou viv nou lavi, nou gagn nou lavi, nou tou anvi viv dan larmoni, me zordi nou pe trouv enn sitiasion kot nou pe diviz lepei. Nou pe servi bann, inspir nou de bann kiksoz ki pe sorti deor, bann politik nasionalis. Nou pe pans ant Hindu Belt, Creole Belt, nou pe pans ant kota, e tousala bizin, nou bizin revey nou. Nou bizin seryezman revey nou, e la, dan eleksion ki pe ale la? Ki pe ale la, dan eleksion? Ki pe al koze dan zorey aswar la? Sa ki nou bizin, bann Morisien bizin pran zot responsabilite, zot si. Sinon, Sinon, nou pou gagn gouvernman ki nou merite. Sinon, nou pou gagn gouvernman ki nou merite. Sinon, nou pou, non, nou bizin dir nou pei, nou viv dan enn ti paradi. Samem ki nou lager koumsa, samem ki nou lager pou nou prezerv nou pei. Nou ena enn mozaik de tou kiltir, de tou kouler, de tou inspirasion, de tou relizion, de tou spiritialite. Nou ena tou. Me la nou trouve ke nou pe fer fas a sa bann revelasion la, mo krwar inn sekwe lapopilasion, e mo krwar seki nou bizin swete ki tou pas, nou eleksion pas dan lekalm, ke nou montre enn sertenn matirite kan nou pou al vote, kan nou fer nou swa. Sa ki nou bizin. Me seki nou trouve dan sa bann revelasion de Misie Moustas, Me ena dimoun dir kifer Misie Moustas inn atann tou sa letan la, dan kanpagn elektoral, ki li larg tou sa. Ki ou panse lor la, ou? Me zame ou kone, mo pa kapav reponn pou Misie Moustas. Ou ena labarb, ou. Me selman, tou seki mo kapav dir ou, se ki larepresion de Leta est enn zafer, fode pa banalize. Fode pa banalize sa, represion de Leta. Sa armada de linstitision ki kapav paraliz ou. Zame ou souzestim sa. Me mo trouv Misie Moustas li pe, kouma dir, vreman, li pe sekwe Moris. Li pe batir so semin bout par bout. E nou pa kone ki ena pli devan. Nou pa kone ki ena pli devan, e li dir, li ena ankor pli devan. Me nou bizin, ou kone, kan mo tann, kan mo pe ekout ankor bann revelasion kot bizin tir enn nom de sertenn dimoun parski zot kouler politik pa bon. Tousala, li fer nou efreye a ki nivo pe opere. Pe ena intrizion dan loperasion mem de bann institision. Kan ou get seki pe pase dan Air Mauritius, e seki, zordi, seki nou pe trouve, rol de Labank de Maurice pe vinn enn, pe vann, zot pe fer morselman later. Se absoliman, ou kone, ou nepli ena, ou lesouf koupe ek sa. Met Satyajit Boolell, mersi boukou. Mersi ou mem, donn mwa lokazion vinn fer kelke pwin ki vreman, mo krwar kouma tou Morisien, mo konserne, e nou swete ki lezeleksion pas bien, ke lesoz samelior. Mersi boukou. Mersi.